Tá mé ar bhreog na heann agus tá mé ag iascaireacht. Tá mé ag éirí brac uair a fháil don supéir. Tá má slat éascaigh san uiscigh agus caiitiú a bheith ciúin. Tá si go léir is tígan sin. Caith foioine a bheith agat. Tá an péist ar an dúán agus tá mé ag fannacht. Álainn atá ann. Se is brálum bheith ag iascaireacht faoin tua. Is áit siochananta é gan éon debhar. Tá ciúnas ann. Is brálum é seo. Níl cá bhfuil an brac seo. Tá an éann sin go deas. Feicr an srú. Ar ceúla tú é sin. Ceúla mé brac ag léimt amach as an uisce. Tá si ag ithe na cuileágan is. Beidir go méid seansa gom ciúin a fháil. Well, lis a go céin tanam atá ar an éann seo. Lis na gearra an tanam atá ar. Now má éigean tú suas an sin. Is féidir leat an éann go léir ag fháil. Agus níl éon brac an seo inis faoi láthair. Ach beidir go méid seansa againn. Tá mé ag tnéola sin ar aonós. Tá mé rá seo bheith ag iascaireacht, agus cá mé rá go raibh an tábhairm an ucht. Féic ag ar seo, rug mé ar brac uair nach chuir sin go blasta. Éasig mé é sin a gá an bricfásta maidir na marach le cúna dé. So, fága mé slán libh an is, feice mé